Amiguito, es pa' ti que de ti él se quiere aprovechar. Que te dice que te quiere, pero no te quiere nada. Con palabras bonitas te quiere endulzar. Para usarte, enamorarte y luego dejarte como si nada. Él te está hablando mentiras, diciéndote que te ama y verdaderamente solo te quiere en su cama. Tú haciéndote ilusiones porque tú en verdad lo amas, pero lamentablemente para él tú no eres dama, ¿entiendes? Las mujeres se valoran, se respetan, aunque no le vean la corona, se tratan como princesas. No lo digo por nada, es pa' que sepan que si no cuidan las flores del jardín al tiempo las encuentran secas.